Pomysłodawcą całego przedsięwzięcia jest Stanisław Leszczyński. Ja oczywiście mam takie podejście do tego typu projektów, że od razu z automatu powiedziałem, że oczywiście, że jak najbardziej. Potem dopiero się tak naprawdę mocniej nad tym zastanowiłem tak głębiej, bo jeszcze nie byłem chyba w pełni świadom tego, z jak wielkim wyzwaniem natury technicznej będzie się to wiązało. Co Chopin mógłby o tym pomyśleć? Wydaje mi się, że podczas jego życia raczej ciężko by było mu to sobie wyobrazić, chociażby dlatego, że tam gitary z tamtych czasów nie byłoby możliwe granie w tak wysokich pozycjach przy jednoczesnym zachowaniu stroju. Ale na pewno jestem przekonany, zaryzykuję takie stwierdzenie, że doceniłby ten śpiewny charakter wykonania gitarowego, bo tym bardziej jak czy przeczytamy listy Chopina czy wspomnienia z jego koncertów, no to zawsze podkreślana była nie szybkość gry Chopina, nie moc, bo grał raczej cicho, grał raczej delikatnie, ale właśnie śpiewność i mistrzowskie imitowanie głosu, śpiewu. Nawet przecież po premierze koncertu F-moll Chopin pisał, że dziwił się, dlaczego jest tak entuzjastycznie przyjęty, skoro najprawdopodobniej nie było go słychać dalej niż w czwartym rzędzie. Dlatego myślę, że moc, potęga nie były dla niego priorytetem. Priorytetem była śpiewność, kantylena, liryka. Czy jest instrument bardziej romantyczny i z natury skłonny do wyrażania najgorętszych uczuć niż gitara? Myślę, że nie. Gdy pracowałem nad właśnie interpretacją, nad wykonaniem tego koncertu, to zadałem sobie takie pytanie, w czym gitara jest gorsza od fortepianu, ale w czym jest lepsza. Doszedłem do wniosku, że jest to możliwość gry vibrato, śpiewnego vibrata imitującego śpiew, glissanda, naturalnie brzmiące arpeggia. Chopin bardzo wiele akordów arpeggiował. No, myślę, że to ciężko bardziej naturalny instrument do wykonywania arpeggio niż gitara, no chyba że harfa. I właśnie myślałem sobie o tych mocnych stronach, o tym, że mogę zagrać na jednym poziomie dynamicznym, ale zupełnie inną barwą. Może to być bardzo ciepłe i śpiewne dolce, a może być ostre, jaskrawe sul ponticello. I starałem się, żeby w taki sposób spojrzeć na ten koncert, żeby wykorzystać te mocne strony gitary, właśnie te, o których wspomniałem. No i myślę, że efekt będzie bardzo ciekawy. Autorem tej bazowej transkrypcji, na której pracujemy, jest Jerzy Krynik, ale okazało się, że w takim zderzeniu z praktyką dobrze jest właśnie pozwolić sobie na więcej, żeby nie bać się tych wszystkich charakterystycznych dla gitary technik. Czyli na przykład jeżeli mamy, nie wiem, jakiś mocny akord fortissimo, no to co ja mogę zrobić na gitarze? Mam ograniczone możliwości. Faktyczne fortissimo zabrzmi wtedy, kiedy sobie razgado, albo kiedy dam więcej dźwięków niż jest oryginalnie w zapisie. Więc jak najbardziej sobie na to pozwalam. Staram się sobie wyobrazić, jakby to Chopin napisał, gdyby był świadom wszystkich technik gitarowych, jakie możemy wykonać, gdyby to było napisane na gitarę. Ta wersja z gitarą w ogóle ukazuje zupełnie inne oblicze Chopina i w ogóle inne oblicze grania z orkiestrą. Z naszej strony przyznajemy wszyscy, że genialnie jest zagrać z człowiekiem, który rzeczywiście pryncypia ma ułożone jako członek orkiestry, jako ktoś, kto wspólnie tworzy ten utwór i okazuje się, że możemy zupełnie inaczej podejść do utworu bez tych takich, można powiedzieć, mitów pianistycznych, bez takiego dodatkowego napięcia, bez dodatkowych ambicji, bez tradycji wykonawczych, które sięgają 100 lat, 150 lat. I jako człowiek zajmujący się na co dzień historycznym wykonawstwem, muszę powiedzieć, że to, co my robimy z Mateuszem,
ma znamiona bardzo dużej historyczności. Przed rozpoczęciem tego projektu zastanawiałam się, jak to może w ogóle wyglądać. Bałam się, że bardzo dużo drobnych nut, które właśnie są ważne, żeby wiedzieć, kiedy wejść, kiedy odpowiedzieć na propozycję solisty, bałam się, że będą niesłyszalne. To była moja obawa. Jak zaczęliśmy na pierwszej próbie grać z Mateuszem Kowalskim, to wiele rzeczy mi się wyjaśniło, chociaż byłam totalnie zaskoczona tym, co słyszę. Dużo większa selektywność pojedynczego dźwięku. To była pierwsza rzecz. A druga rzecz, bardzo dla nas trudna, to to, że w fortepianie inaczej układają się rozłożenia akordów. Przypuszczam, nie rozmawiałam z Mateuszem Kowalskim o tym, przypuszczam, że to jest kwestia właśnie tego, jak on może rozłożyć akordy, żeby w tej tonacji wszystko to, co jest zapisane w nutach chopinowskich, żeby się mogło pojawić. Pan Mateusz Kowalski wyciąga tak ogromnie dużo barw z tego instrumentu, który ma tylko 6 strun, a nie tyle, ile fortepian. I dla mnie to jest fascynujące. Tak, myślę, że ta specyfika instrumentu naprawdę bardzo dużo zmienia. Tak jak skrzypkowie myślą o tym, żeby zagrać piękną melodię, żeby ją pięknie ukształtować. Pianiści myślą o tym, by trochę przypominać orkiestrę, żeby prowadzić głosy. Tak właściwie nie do końca wiem, o czym myśli gitarzysta, ale to słychać, że to są zupełnie inne priorytety, że to są zupełnie inne marzenia artystyczne, co daje naprawdę bardzo ciekawy efekt. Jesteśmy zachwyceni i grą Mateusza Kowalskiego i samym pomysłem zagrania tego w takiej formie. Mam takie szczęście, że nagrywamy to z fantastyczną orkiestrą historyczną, z Martyną Pastuszką na czele. I ta orkiestra ma tę fantastyczną cechę, że jest w stanie naprawdę zejść bardzo, bardzo nisko z dynamiką wtedy, kiedy rzeczywiście gramy razem. Ale prawda też jest taka, że ten koncert jest napisany w taki sposób, że orkiestra wykorzystywana jest razem z solistą bardzo oszczędnie, że raczej towarzyszy i dopiero gdy przychodzi tutti, to oczywiście w pełni brzmienia wybrzmiewa. Jest to na pewno inna relacja niż z fortepianem. Na pewno trzeba troszeczkę inaczej potraktować pewne sytuacje muzyczne pod kątem czasowym, artykulacyjnym, ale z tego, co słyszałem też z opinii muzyków, jest to dla nich również takie ciekawe, odświeżające doświadczenie, że coś, co słyszeli i co grali już dziesiątki razy, mogą tym razem wykonać w zupełnie inny sposób.